dak ado nak minta duit di kau. Aku nak minta kan carikan bini baru. Oi, Bak, bepikir kamu ni lah tuo. Mano ado galak mak de baru dengan kamu ni. Itulah jang kau jadi anak durhaka iko. Itulah badanmu tak tinggi-tinggi. Itulah kamu kene jadi bapak bakal nerako kene. Itulah kamu tak bebini-bini kene. Hoi, kau ngato ke bapak tak bebini-bini? Kau iko bujang tuo. Ah, kamu ke bak ngerepet bae. Oi, kenet aku. Bude Hera, kamu iko, kuperhatikan nian, setiap hari tak naruh peningkatan. Nodong tak pacak, nyopet tak pacak jugo. Jadi yang ngapo kendak kamu iko ni? Bos, sejak kapan aku iko pacak naik gedung betingkat-tingkat itu? Kan tak naruh sekolahannyo nodong itu tu, sekolah nodong. Jadi aku tak pacak. Kau tu lah pacak ngajarin aku. Hoi, Wati Hera. Eh, Bos, terbalik. Bukan Hera, Wati Hera, Herawati. Lah, terserahlah kau. Eh, lah iko kamu tu, eh. Di siko ni memang tak naruh nian sekolah nak nodong tu. Lah nyarilah kamu di mano-mano, masih tak naruh jugo. Jadi bepikirlah sorang. Tak ado nak make-make sekolah-sekolahan. Bos, tidak tu, tukar posisi be. Aku yang jadi bos, kamu yang jadi anak buah. Dak mano? Duh, lemak bae kamu nak tukar-tukar posisi. Tahu tak ado kamu tu? Jadi bos iko ni ado sertifikatnyo. Tahu tak ado? Ha, pokoknyo baik iko kamu. Kalu ado mangsa, kamu belajar nyopet. Todong dio tu. Nyopet. Todong. Ha. Rama, kito sudah lamo jadi preman. Wah, Bos, melayak kito jadi preman iko. Yo baik iko lah, tak naruh lokak nak gerot. Mano cobo? Apolagi yang kito palak ni, orang buntu galo. Nah, makonyo kan kau lah tahu mencari korban tu yang beduit di dompet tebal. Dah, Bos. Tak ado tiap ke urang nak kuragai dompetnyo banyak apo tak ado duitnyo. Bukan bak itu, bengak. Maksud aku tu bukan selalu dompet nak dilihat ni. Oi, Ratan. Mano kabar? Oh iyo, kau tu baliklah, aku ni sorangan. Ih, mesti ke masjid sorangan. Wah tu, kalu pacak balik, kito pacak betulungan pulo. Ye, akur? Ye sudah kalu mak itu. Yo, assalamualaikum. Mak mano nian budak itu? Iyolah, cuma bujang. Giliran kito bebuat jahat, kagi dio bemarah. Cuma dio iko tak balik-balik. Ya Allah, budak bujang iko. Bak, bak, bak. Itu nah ado cewek duo ekor, Bak, nah. Itu nah. Pecak nenek-nenek nian itu nah, asli tu. Oi, Jang. Yang benar bae nak nyarikan bapak bini ko, jangan yang galak tecugok di kuburan itu. Gede Hera, Gede Hera. Coba kamu lihat situ. Itu ado orang duo, ado yang tuo bangko, ado yang setengah bangko. Coba kamu todong sana. Siap, Bos. Hei, nak kemano orang duo iko? Ado yang tuo bangko, ado yang setengah bangko. Nak kemano kalian? Duh, ngapo kau ngalangi aku? Betino cantik. Oi, Bak, kamu kok tak berubah-berubah dari dulu, kapan melihat betino pecak bae iko lah kamu ngomong. Oi, Jang, mumpung ado betino, siapo tahu dio jadi umakmu. Buah salak, buah apel, bukan tak galak tapi tak level. Ayo, duit, duit, mano duit? Mano duit? Bos, oh bos, itu nah kali dulu ado orang tuo bangko, Bos. Aku takut, Bos. Orang tu tuo bangko lah, bekumis-kumis. Dah, Gede Hera, alangkah bodoh bagaknyo kamu iko. Alai orang tuo itu, kamu lagi tak pacak melawan dio. Mari kita hadapi dia. Takut, Bos. Ah, awak samo tuo, mana takut? Angkat, Bos, angkat, kan. Oh, dah pening aku ngajak orang tuo iko. Yang baik, kau lagi takut. Ai, Bos, pecak ado orang ribut-ribut tu. Ai, mangsa iko, Bos. Oh, itu mangsa baru. Ayo, kita parani. Ayo, Bos. Nah, apa itu ya? Dak kemano deh? Bak sorang kalau makan hantu deh. itu. Aku tadi diadang preman di situ. Ya Allah, deh. Siapa budak kurang ajar itu deh dengan kamu, deh? Itu yang ngadang aku, Cong. Ya Allah, deh, kito di situ bae, deh. Kito situ, deh. Di situ, di situ, deh. Kito situ, deh. Duduk situ dulu. Kito nginap bae dulu, deh. Sikat, sikat, Bos. Kau, kalu kau nak selamat, kau enjukke galo apo-apo yang badan kau tu. Keluarke galo. Maaf, preman. Preman betino. Aku tak naruh harto apo-apo, cuma ado ati. Hei, Rere. Jangan banyak ini, ini bagian kami. Kalu nak selamat nyauh. Lemak bae kau, kami lah payah-payah nyogok di siko ni. Sudah, nyauh, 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 nyauh. Ada, ada, benar. Nyauh. Kau usah, kami bukan tendak. Tendak. Dah, melawan kamu ke pengalah galo iko. Kau harus melawan gini. Oh, payah nak tolong aku. Adek, tolong aku. Aku lah ngarah dikebuknyo oleh preman-preman itu. Oh. Oh. Ayo. Nah, deh. Tunak-tunak di siko, deh. Lajulah, kamu nak binjang, aku nak lari dari siko. Ai, Cong, jantan galak betino kanji bae iko. Ah, nah, kau iko ruponyo ngolah pade tadi. Kemano utakmu? Nah, kau nak jadi apo kau, eh? Oi, kau iko mak budak, banyak kendak. Oh, oh, kau, eh. Kau nyenyes, yo, eh. Kuncit kau bibirmu, oh. Ah. Dek, Ak nak nolong urang itu dulu, Dek. Oh, lajulah, Ak, tolonglah urang itu, Ak, eh. Doain bae ini adek, ya. Ak nak bela kebenaran dulu. Iyo, adek restui. Kurang ajar. Nah, Aku, Pak De, Pak De, jangan putus aku, Pak De. Aku lari, Pak De. Aku lari, Pak De. Ada anak baik. Aduh, ah, hebat, hebat, ah. Hei, Dek, tak usah dipuji, kaki Ak melayang. Tak apa-apa, melayang. Pokoknya hebat, hebat. Oh ya, adekku yang baik hati, rindu kakakku setengah mati. Oh, gila, ngepek itu. Balik, balik, balik. Ya, Caca beroban. Oh, urung aku dapat betino lagi. Payo jo payo, payo bekayo. Payo jo payo, perahu dikayo. Bagoyor-goyor sampai lo jugo.